Hairang Leirang channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungawari Laima Yenglingayda Khunukai Thaina mamangayda aikhoigi lebak asi mangang gilam luwang gilam khuman gilam haiduna saruk taret thokna haidoktuna ningthau taret panduna leiringayda chenglei leibaki ningthau thangi taubung khongtawbana luwang leibaki ningthau luwang ningthau punsibagi mamom irem toibi leimabu mahaki taloi oina lauduna leimarenbigi phamban tongki mahakna chenglei leibaki leimarenbi oiringai matam asida irem toibi leima yamna kanna naraktuna anaba adudagi laithung thungbi nupiyama oiki laithung thunglabi irem toibi leimabu mapuroiba thangi taubung khongtawbana mahaki leibakta leiba maichau mainau amaiba amaibi akhang ahai kaya kaukhatuna irem toibi leimabu tinkok laikok hannanaba laigi thauram kaya pangthokhanki hidak kaya semduna layinghanki adubu laibak thiba haibaduni chenglei ningthaugi maichau mainau amaiba amaibi akhang ahai kayana phanakanna hotnadunasu irem toibi leima karigumba amata kanaba phangkidri irem toibi leima masabi thangi taubung khongtawbana masanaugi damakta hotnajariba asina karigumba amata kanaba phanglaktraba matam adudadi thangi taubung khongtawbana irem toibi leimagi maphamda hairei ibema leibak amagi ningthaugi leimarembina laithung laina paktuna leibak amagi leimarembi oiba haibase tawhoidi adugisu mathakta atop atopa leibaki saman lengmanaba itaw ningthau singi leibak miyamnasu ningthawaibu mithana biraklaroi tathi tawoina taunaraklagani aduna nahak chenglei ningthau aigi inakta leiranu napam lamdam khongdoiro luwang narangdamda halwairo hairaki leibak amagi ningthaugi yathang korau thakta kaba yade malem leida taba yadabana luwang ningthaugi mamom ibema irem toibi leima karisu hangatchaba ngamdana mapam luwang lamdamda halwairaki macha ningolna leina leithung paktuna mapam lamdam halakpada ningol pokpa panthau mapa luwang ningthau punsiba thamoi sokna nungaikide mamom langlen machagi tinkok laikok chanaba matam leiba khibikta luwang ningthau punsibana tumba chaba changdana chingu ningthau sorarenbu ningjaki chingu ningthau sorarenna luwang ningthau punsibana ningjariba asi ubiraduna luwang ningthaugi maphamda tarang laipau lauduna takpirakhi hai luwang ningthau punsiba nahakna chingu aigi iphamda nahaki namom ibema irem toibi leimagi tinthung laithung kokhanbiyu haina nijaribadu chingu aina uredo khoyumaina taredo haujikti namom langlen isugi tinkok sanabagi dama langol luwang na saikonda cheliba luwangli turel asida langban thada thaudu nungi khudeng ama tharaga luwang nahaki nabudau nabendau singbu khurumlaga namom langlenbu luphalu soidana tinkok laikokani haina takpirakhi luwang ningthau punsiba chingu ningthau sorarena takpirakpa tarang laipaugi matung inna langban thada luwangli turelda thaudu nungi khudeng ama thamlaga mamom langlen machabu khudeng aduda lefalaga luwang ningthau punsibana luwang mabudau mabendau singi minglen sonjaduna irem toibi leima nasugi tinthung laithung kokhanbiyu haina nijaraga mamom langlen machabu luwangli turel aduda chup launa lufanki chingu sorarengi mayathang lemna mangba yadabana irem toibi leimana luwangli turelda chup lupluraga isingdagi phawalakpa matamdadi irem toibi leimagi masada paklamba
laina laithung pumnamak pumkok kokkhre. Luwang ningthau punsiba mamom langlengi laina laithung kokhibada haraubagi ngamkhai leikhidre. Mataw asumna Irem Toibi Leima tinkok laikok chaduna mapa luwang ningthau punsibagi masaigonda yamna nungaina leizakhi. Asumna matam kaya leiraklaba matungda nongmadi thangi taubung khongtaubana manai singa loinana sa talusi haiduna chenglei leibaka luwang leibaka tainaba mafam amada sa tanba laki. Sa tanba aduda thangi taubung khongtauba amadi manai sing adu sa achauba amata pharakhide. Supnatagi lam khunu amakhak pharakhi. Pharakliba lam khunu adubu puraga thangi taubung khongtaubana manai singa loinana maranyaida halai. Makhoina maranyai halakpagi lambida thangi taubung khongtaubana pharakliba lam khunu asi lauraga starasi nakhoi kana kanano ama yum amada changlaga mai lauduna mai horaga lam khunu asi laurau aihakti mafam asida pothaduna leiramge haidei. Ningthaugi wafam adu taraga songai bor kauba manai amana mahak yum amada changlaga mai lauduna lam khunu adu lauruge haiduna khunu adu puraga chatkhre. Laigi nongdam amadagi songairaba Irem Toibi Leimagi yumda mai lauba changlakhi. Songairabana Irem Toibi Leimada mai amata pibiyu haizakhi. Irem Toibi Leimasu harau harau mai adu puthoraktuna pirakhi. Matam aduda Irem Toibi Leimadi laithung laina pumnamak koktuna yamna ningthijana phajarabi lairembi amagi saktamgumbi nupi ama oiduna leirami. Songairabana Irem Toibi Leimana pirakliba mai adu lauraklaga akangba unawana mayam khomjillaga mai hauduna lam khunu adu laurami. Asumna songairabana khunu adu lauringaida khunu adu mainungda thamlaga mamaina Irem Toibi Leimada onduna Toibi Leimabu munna yengduna leikhi. Mahakna Toibi Leimabu munna yengduna matau karamna Toibi Leimagi laithung asi kokhalamlibano mahaki laithung asi pumkok kokkhrabanina Toibi Leimadi onthokna phajarameda khanduna Toibi Leimabu yenglingaida mahakna lauriba lam khunu adudi saba yadaba makhai pumka kathokre. Maram asina leima yenglingaida khunu kai hainarimlibani. Hairang Lairang channel na mayamgi damakta pujaragliba phunga wari ngasigi oinadi matang swaida losinjare. Hayeng nungai nungai raba phunga wari singa loinana mayam pulap amuk thengnarasi.